Асқы саймандағы жоғар қыпазы алды ұлық байрам. Шон көпшілер саған фельдшер акушер тұрызы тұзол нысқа керіші. Бүлкінде алды болдылар қаз қайралыжан министерінің тоғызын толтықшытқан Владимир Костюш, паза ал қони министерінің тоғызын толтықшытқан Александр Башков. Асқы сайманды пүл екі имнің учрежденезі пүдіртпірді. Шайғыды палықтық соқ басеолықты амбулатория азылған, амды тезен чоғар қапазады фап кемге сықпырды. Пүдіргілер аларды шықты сенінің көйдірерге көстігінің алылған қазына программызы хостеры апарылғанар. Ол тоғыны пастерінің Хакас Республикада прай 34 фельдшер-акушер тұрызы пүдіргілген. Бұ кереке федеральны паза республика бюджетерінің 84 азыры миллион соқовай қорадылған. Чоғар қапазаға 13 азыры миллион берілген. Олық ақша имна кереглері алылған. Амды алдағы фельдшер чонға аймақ болызық бір болар. Надежда Алагашева алды 30 жыл тоқсылды. Бұтыстың аразына аға хайдығылы ұңдайларды тоғынырға келіспен. Бастағызын болған школады комнаты, аның немен бывший детсатты комнатылы бергенір, анды тоғынығым. Но помещение анды болған найлы соқ. Мынтық на оборудованиелер шүх болғаныр. Ампеда үйріншім, что мынтық шарх, үкерік, больницады тоғынырға көмес келгізір. Амды алдағы фапты өдек асқыстан паза ағыбынан келген имжелерге, шоны көрерге шақсы оңдайлар болар. Мынды олғыда кезлеріне олғынырны да сынықтап тұрырлар. Бүкінде асқы сайманды Чибіргі үш фельдшер-акушер тұрызы тоқытша. Шауларының прайзылы керек сенерге келіспенже. Пазағы шылды үш фапты нашылы бұзырға бүгін тұрша. Біздің аварийный фаптыр біздің қалшы пінгі күнді Апчынаевты, Анхаковты и Оттыды. А пасхаларды тоже, ну, шухтерге шарир тоже олар аварийныйлар, но ол документылар пра алырға, как говорится, ну, көп время парсы. Еще при 15 фап асқыс аймағында пу келшкен шыларды керек бедірірге. То есть тұқс еще көп апарырға біздің асқыс аймағында керек. Шоның өрінезіне бүкінде жоғарқы базады фап сұры бөкілпірді. Мұның алынында ол қайдық тұрыда орнықынын кізілер сағысқа керерге де қынмен жалар. Алды 300-ке шағын кізі жұртапша. Фельдшер оларны имнер, базы қонжық пи алы жақсар, неделеді бір қате жұрт тұрар. Анды тоғынжан кізі табыл бенже. Жоғарқы базадағылар тізін таңдағы күндер зінісінің көршелер. Алды күйбізі пенсионерлер жұртапшелер, но мұндығына учрежденелер пүтлізі, наверное, шетерде алзарынан дырагелегі келіп жұртегі. Бүкінде республиканың алхоне министерствозы Аларда шүрті сүйінін көйдірі программы қостыры Россия правительствасынан шөптізі кетші. Аймақтарды тоғыз амда көп.